KB UKI TV kami ucapkan selamat menjalankan ibadah puasa. Semoga puasanya lancar, tol, dan selalu diberikan kesehatan. Ingat, jangan pada jebol ya. Ingat, jangan jebol puasanya, ntar kasih Paul. Sahurnya johor, bukanya asar. Terima kasih. Wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat aku masih di dalam mau berbuat jadinya. Selamat menjalankan ibadah puasa ya buat yang menjalankan. Semoga puasanya full sampai lebaran. Ya udah gitu aja. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para penggemar, para penonton semuanya. KB UKI, ini kita mau puasa menjelang puasa Ramadan. Kita berterima kasih. Kita punya salah, kita maafin. Yang punya salah, kita maafin. Utang kita bayarin. Yang utang kita bayarin. Mudah-mudahan kita umurnya panjang, filmnya panjang, banyak yang nonton, banyak yang nonton. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Wita. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nya mengucapkan selamat menjalankan ibadah puasa buat yang menjalankan, buat semua penggemar Babe Uki, semoga sehat selalu ya. Jangan lupa full puasanya.